Komið sæl og velkomin á helgar stundir í Lindakirkju. Ég hef staddur við skemmtilega innsetningu í fornkirkjunni hjá okkur og þetta listaverk heitir Kvöldmáltíðin og það er eftir hana Huldu Halldór Guðbjarnar. Já, það minnir okkur á síðustu kvöldmáltíðina, þessir stöðumælar sem margir hafa verið að furða sig á hvað við erum að gera með hérna, tákna Jesú og lærisveinana. Og það er mikilvæg skilaboð í þessu verki. Kvöldmáltíðin er stund samfélagsins, stund sem við sannarlega getum ekki notið núna saman að eiga saman heilaga kvöldmáltíð, en minnir okkur samt á mikilvægi þess að við gefum hvort öðru það sem við getum. Og það stendur hér, systur og bræður, gefum hvert öðru tíma. Í kvöld er þema helgarstundanna þakklæti. Takk er stutt en ótrúlega kröftugt orð og margir segja að þakklátt hugarfar sé lykillinn að hamingjuríku lífi. Tónlistin í dag er í anda þakklætis, en henni stjórnar Óskar Einarsson sem hamrar sínar hamingjunótur á flygilinn, en með honum er Páll Pálsson bassaleikari. Við erum sannarlega þakklátt fyrir tónlistastarfið okkar í Lindakirkju og í kvöld þá fáum við fjölbreytta tónlist. En annað sem við erum líka þakklátt fyrir eru vinavor, en það er hópur kvenna sem hefur komið saman í mörg ár í kirkjunni á mánudögum, reyndar ekki í banninu núna, en þær koma saman og prjóna falleg sjöl og þetta eru bænasjöl sem að þau gefa fólki sem er að ganga í einhvern erfið tíma. Fólk getur þá vafið sjalinu yfir sig og það fylgir bæn kvennanna og þessi fallega bæn með sem ég ætla að lesa fyrir ykkur, lofvorð Guðs. Ég hef aldrei lofað að brautin sé bein og blómskrítir blómstígar alla leið heim. Ég get ekki lofað þér gleði án sorgar á göngunni með mér til himinsins borgar. En ég get lofað þér aðstoð og styrk og alltaf þér ljós þó að brautin sé myrk. Þá og leita því hugann að lofað ég hef að leiða því sjálfur hvert einasta skref. Þetta er falleg bæn og við nú skulum við helga okkur Kristi og segja í nafni Guðs föður, sonar og heilags anda. Amen. Svo byrja við saman bænar Hallgríms Péturssonar. Vertu Guð faðir, faðir minn, í frelsarans Jesú nafni, hönd þín leiði mig út og inn, svo allri synd ég hafni. Og yfir til þín, Áslaug. Takk fyrir það. Já, þakkar bænin, takk fyrir allt. Er einmitt fyrsta lagi sem ég samdi eftir að ég byrjaði hérna í Kór Lindakirkju. Og það eru 10 ár síðan. En þetta er jafnfram fyrsta lagið sem að ég og Óskar unnum saman. Það er ég samdi og hann útsetti. Síðan þá hafaðu fleiri komið í kjölfarið. En innihald textans er eins og nafni ber til kynna. Við höfum alltaf eitthvað til að þakka fyrir. Alveg sama hvað á dynur. Það höfum við eitthvað að þakka. Höldum í það. Takk, þökk, þakklæti, að þakka. Allt prýðileg orð sem er gott að venja sig á að nota. Með mér hérna eru kórsýsturnar Hrefna, Ásta, Dyljá og Elva. Og svo eru auðvitað hér Óskar og Palli. Og við ætlum að flytja þetta lag í sameiningu og afskaplega þakklátt fyrir það. Kæru vinir, takk fyrir allt. Takk fyrir allt. Takk fyrir gleð og sorg. Yeah, that guy.
Gjamalegt að hafa heimatilbúið lag beint úr Lindakirkju. Takk fyrir þetta. Ég heiti Arnar Ragnarsson og ég er með fjölgreinastarfið hér í Lindakirkju og hef verið með í nokkur ár. Og ég var beðinn að lesa ritningalestur þessa dags. Og ritningavers dagsins í dag kemur úr Danísálmum og sálmi 106, vers 1 og það hljóðar svo. Þakki drottni, því hann er góður. Því að miskun hans varir að eilífu. Þakka þér fyrir, Arnar. Ég er hér staddur fyrir framan Lindakirkju. Fyrir aftan mig er Kópavogs kirkjugarður. Einn þeirra sem að hingja að leita daglega til að vitja leiði látins ástvinar er hann Trausti Þorláksson sem að hefur árabil tekið virkan þátt í eldri borgarastarfinu okkar. Hann hefur fallega sögu að segja. Já, ég heiti Trausti Þorláksson og ég er vélfræðingur og mennt. Ég er mjög stoltur af því að hafa átt svona endislega lífsförunaut sem konan mín var, Guðbjörg Ingunn Magnúsdóttir og er ættuð frá Patreksfirði og við byrjuðum saman þegar hún var 15 ára og ég var 19 og var að sjálfsögðu með mér allan þann tíma sem að ég var hjá samlíðunum og á öllum stöðum þar sem ég var að vinna. Já, ég er náttúrulega þakklátast verið það hvað hann var óskaplega mikil og góð húsmóðir, hugsaði vel fjölskylduna. Já, hvað getur maður sagt? Kansi einhversu besta mamma segja krakka það sem til er og það eru mikil meðmæli með henni. Ég er líka þakklátur að sjálfsögðu fyrir það hvað hann stóð við bakið á mér hvort sem að það var súrt eða sætt í gegn og lífið, allt lífið að það út í gegn. Annaðins lán hefur aldrei hent mig á lífsliðinni eins og að eignast líkan lífsörunni þó hún var. 2009 þá verður hún mjög veik út af því að maginn hefði einhvern veginn snúist þannig að hún fékk hvorki súrefni eða blóð þannig að hún þurfti að fara í mikla aðgerð og hún var 75 daga á gjörgæslunni og gjörgæslulæknirinn þá sagði við mig að ef að hún gæti útskrifað hana hér í jólin þá sagðist hún myndi koma heim til okkar aðfangadag og hitta okkur. Hún vissi það læknirinn að við áttum þá brúkusamæli á aðfangadag. Og ég hérna sagði hún væri að sjálfsögðu velkomin hvenær sem væri og á aðfangadag, sér það verið klukkan 4 eitthvað svo leis, þá birtist yfirmaður gjörgæslunar með þennan svaka, stóra og flotta blómvönd
til að færa okkur. Og þessi yfirlæknir gjörgæslunar er að sjálfsögðu Alma sem er landlæknir okkar í dag. Og hún var svo þakklátt fyrir það fyrst og fremst að hafa fengið þarna nýju auka ár í lífinu með mér. Já, og ég myndi vilja óska þess að allir ættu slíkan lýsarönd. Þetta var hjartnæm saga sem segir margt um hann Ölmu landlækni. Í Lindakirkju viljum við gera okkar til að einstaklingurinn vaxi og þroskist í sínum verkefnum í söfnuðinum. Og gott dæmi um það er hún Dilja Pétursdóttir sem ætlar að syngja fyrir okkur næsta lag. Hún er eitt yngsti meðlumur kórs Lindakirkju, en þegar hún var enn yngri söng hún með unglingagospelkórnum okkar. Nú ætlar hún að syngja lagi Þakklæti eftir Magnús Kjartansson. Fyrir þetta Dyljá að flytja okkur þessa perlu. Þau sem hafa skoðað best haminguna og hvað einkennir hamingjusamt fólk, þau hafa fundið það út að þakklætið er ein af lykilbreytunum. Og þakklætið er hugarfar. Það skiptir máli hvernig þú horfir á lífið og þeir sem horfa á lífið full þakklætis eru líklega til að vera hamingjusöm en önnur. Og það segir sig sjálf.
það að þakka hlutina en ekki bara hugsa hvað mér vantar og hvað mér skortir, það gerir okkur sáttari í hjarta okkar. Og þegar við skoðum Biblíuna, þá sjáum við að við erum víða hvött til þakklætis. Eitt af stefunum í Gamla testamentinu er Þökkum drottni, því hann er góður og miskun hans varir að eilífu. Og við sjáum þetta áfram hjá Jesú. Hann gerir kraftaverk með brauðin og fiskana. Það fyrsta sem hann gerir áður kraftaverkið er að þakka drottni. Það er ekki sjálfsagt að eiga líf. Og því þakklátur sem hann er, því betur líður hann. Og við lifum í veröld þar sem að auglýsingar eru alltaf að segja okkur, því skortir þetta, þú munt eignast hamingjuna þegar þú átt þetta. Ef þú ert búin að safna þér fyrir þessu, þá getur þú orðið hamingjusamur. En er það svo að við verðum að eignast hluti til þess að vera hamingjusamur? Ég held ekki. Og ég held að sé akkurat þannig að þegar við horfum ekki bara á hvað okkur skortir, heldur frekar á hvað við höfum, þá er það líkill að hamingju. Og ég man líka hvað er auðvelt að læra að vera þakklátur með því að eiga kannski ekki allt. Þegar við byrjuðum starfi hérna í Lindakirkju, þá vorum við í litlu húsi, á þannig kirkjum að búið svona færanleg kennslustofa og það voru engir peningar til. Kreppan, bankakreppan var nýskollin á og ég man að fyrstu eldriborgarasamverurnar, þær voru þannig að það voru ekki til diskar fyrir alla. Og Sigga kirkjuvörður, hún var að nota innnota skálar og áttum bara ákveð en svo var borgað í starfið og held ég á svona samverju 3 eða 4 þá var nóg peningur til hún gat farið í IKEA og keypt 80 skálar og 80 skeiðar. Það var súpa í matinn og þegar hún gat komið fram með okkur prestum og sagt það eru stór tíðindi í Lindakirkju og hjá söfnunum okkar, við eigum skeiðar og skálar, þá klöppuðu allir viðstættir. Það var ótrúlega lítill hlutur, kannski kostaði þetta 12.000 krónur, ekki meira en það. En að því að við áttum ekki, heldur fengum það hægt og rólega og liðum ekki allsnægtum, þá vorum við þakklátt fyrir þessar skeiðar og þessar skálar. Það skiptir máli að vera þakklátt. Og Páll Postuli segir á einum stað, þakkið alla hluti. Það kann að vera svolítið skrítin hugmynd, að þakka alla hluti. Sumt er kannski ekki þakkar vel. Og auðvitað er maður ekki að tala um að maður er að þakka ofbeldi eða ófrið í heiminum, heldur þetta hugarfar um að hvað sem þú færð og nýtur er tækifærileg reynslu, þú getur þakkað það. Mér langar að enda á lítilli sögu þegar ég var á námsárunum mínum í guðfræðildinni. Þá fór ég til Sigurbjörns Einarssonar að gera vitra fyrir lokaritgerðina mína og hann var þá nýbúinn að missa 2 af sonum sínum og Magnea, konan hans, var hann mjög veik og ég hringi hann og hann sagði ég er nú vart mönnum sinnandi þessa dagana en gaf mér samt dag þar sem hann ætlaði að gera hlé á heimsóknum og sjúkrahúsi til Magnu og taka móti mér. Og ég byrja svona samtali og segi hann þetta er nú erfiði tímar hjá þér. Konan svona veik og búinn að missa 2 syni. Þá sagði hann orð sem ég mun aldrei gleyma. Já. En maður má samt vera þakklátur fyrir að hafa átt eitthvað til að missa. Hitt er öllu fátæklegra að hafa aldrei átt neitt til að missa. Þarna skildi ég þessi orð, þakkið alla hluti. Og kristnir menn, þeir eru sérstaklega hvati til þess að þakka það að lífið er í höndum Guðs. Og Guð á alltaf loka svari, Guð frelsar okkur, Guð leitir okkur í heilögum anda, það er þakkarverð. Þannig getum við líka verið þakklátt fyrir að við búum á Íslandi, við höfum heilbrigðiskerfi sem er að standa sér betur en heil öll, heilbrigðiskerfi heimsins í erfiðum aðstæðum og við getum verið þakklátt fyrir fólkið sem dag og nótt leggur mikið í sölurnar til þess að allt gangi vel. Þökkum drottni, því hann er góður og miskun hans varir að eilífu. Áður en fólk á öllum aldri mun flytja sína þakkabæn frammi fyrir Guði hér á eftir, þá er hún Hrefna Hrund Erlingsdóttir komin hér og ætlar að syngja fyrir okkur bænasálm sem við þekkjum vel en er hér í nýjum búningi.
Þessum tímum. Takk fyrir að hlusta bænir okkar og hugsanir og veit okkur öryggi og umhyggju. Ég þakka þér fyrir heilsu mína og ástvina og takk fyrir að standa yfir okkur. Ég þakka Guði fyrir lífið. Ég þakka Guði fyrir allt það góða sem hann hefur gefið mér í þessu lífi. Ég er á lífi vegna þess að ég trú á Guð. Í Jesu heilaga nafni. Amen. Góði Guð, ég er svo þakklát fyrir vini mína. Og allar matinn sem ég fæ og síst mínar og mamma og pappa og fara heim til Hjördísar, barnabrí mína og fara út að leika með henni. Takk fyrir allt. Takk fyrir allt. Amen. Ég vil taka Guði fyrir kærleika hans. Ég vil taka honum fyrir náð hans og miskunn. Takk honum fyrir það að þrátt fyrir að hann gjörþekkir okkur inn og út, þá elskar hann okkur skilvíslaust. Og ég þakka Guði fyrir það að við höfum aðgang á honum nótt og nýtan dag. Hann heyrir allar okkar bænir og þegar við áköllum hann í bæn, þá kemur yfir okkur friður og óttinn víkur. Í Jesu nafni. Amen. Góði Guð, takk fyrir daginn í dag og takk fyrir alla frábæra stundirnar okkar í dag. Takk fyrir að flestir á Íslandi séu heilbrigðir og takk fyrir að allir passa sig vel á COVID-19. Takk fyrir að sumarið sé að koma og að við getum haft messur þrátt fyrir samkomubanni. Í Jesu nafni. Amen. Ég þakka Guði fyrir að vera hjá okkur á meðan þessi tími stendur. Ég þakka Guði fyrir að vera alltaf hjá okkur og ég þakka Guði fyrir fjölskyldu og vini mína. Ég vil þakka Guði fyrir minn uppvöxt, sérstaklega því ég fekk svo mikið að kynnast Guði og Kristi yfir mínum uppvöxti og ömmu minni. Þakka fyrir allar hennar bænir og þessar bænir hennar er að orsaka það að ég er enn þá kristin og haldist Kristín, ég veit að styrku bænirinn er svo mikil. Það er svo gríðarlega þýðingja mikið og bænirinn hafa vald og orsaka svo mikla, gefið svo mikla blessu sem ég veist að hafa komið svo fram í mínu lífi og til barnana minna og vina og allt samfélagi fyrir það er svo þakklátur. Fyrir kristilega uppvöxt. Takk fyrir. Nú skulum við byggja saman einum rómi bæna sem Jesús kenndi. Byggjum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomið þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni, gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem við er og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þos í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Afsækið bergmálið. Það er bara við hæfið að enda þessar helgastundir hátt uppi. Hér er ég í turni Lindakirkju og bak við mig er glæsilegt útsýni yfir Kópavog og Reykjavík eins og við sjáum. En við skulum ljúka stundin á því að þykja friðarkveðju og ég bendi þó jafnframt á það að eftir viku munu helgastundir vera helgaðar. Friði og friði.
friður Guðs sem er aðriðum skilningi varðveiti hjörtu og gráðu hugsanir í Jesú Kristi. Amen. Jesús.